В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM тушлиххва 9, Дарбантрив 15,9, Хасавюртрив 101,5 зуьн салам рашал Дагъусттаннал хабар дутӀисса информациял программа дачин дун нубрана Оксана Султанова, режиссёрнал пультра чӀябур Светлана СаидхӀусейнова. ЦалкутӀа нумив бумния. Дагъусттаннай баян бунни Рамазан барз байбивхьушиюрий. Му харистса иширашшал барча бунни Дагъусттаннал агьалий мубараксса Рамазан барз байбихьавришшал Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул ва республикалул цаймиюккай лувччи турал. 50-ливчусса ятимтурашшаллу бантӀий бур гьашину къатрал. Му масалаххал бигьлай бия Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель ГӀабдулмуслим ГӀабдулмуслимовлул тӀайла дуркӀусса совещаниелив. Дуниялул хабарду. Уттивайннай ва цайминнай гьартарза нубсанну. Дагъусттан Республикалул муфтиятрал баян бунни Рамадан зурул цалчинсса кьини дагьлай душив мартрал 12. Му кьини цинялппагу бусурман агьлулул зурул мутталий дугьайссар зума, яни дукра къадукайссар вашшин къягьачӀайссар маркӀачӀан дучӀаннин, калам бикӀайссар дугӀарду, тӀайла дуккайссар чӀярусса дакцӀимилул акциярду. Рамадан зуруй зума къадугьарчангу гӀайдакъассар 90 кукку буллалисса хъанний хъунивхьусса инсантурай ва къашавайсса инсантурай. ЛивчӀми инсантурай аркинссар ва зуруй зума дугьан. Бусаврин бувну Маккалий архахъасса кӀантӀур дайвусса чӀумал Идавс МухӀаммадлу чӀан бувкӀуссар Кьуранналуллу. Мунин бувну хасну Рамадан барз хъанахъиссар зума дугьаврил барзну. Дагъусттаннай баян бунни Рамазан барз байбивхьушив. Му харистса иширашшал барча бунни Дагъусттаннал агьалий мубараксса Рамазан барз байбихьавришшал Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул. ДакӀнихтуну барча буллайвура цинялппагу бусурман Рамазан барз байбивхьуну зума дугьан бюхъла хъавришшал. Гьарицагу бусурманнан зума дугьав му марцӀуккавур, инсантурахъсса ччавукка ккандавур ва хъинсса давурту дуллалавур. ДакӀнихтуну умудрайура ми мягӀрипатра жул ва агьалий кунна чӀанку вагъан ва дустал банссартӀий, вихсса рачаннасса Рамазан зурул жулла гӀадат-гӀибадатруй ядансар ва хъиннура цӀакьдансартӀий. Гьарицав кулпатрав хъишалахьуннав харишивуртту, гъилишиву, куннанку бувчӀла чӀяву ва буллухшиву, тӀий бур барча баврий. Мукунма Дагъусттаннал агьалий барча бунни Рамазан барз байбишавришшал Дагъусттан Республикалул председатель ГӀабдулмуслим ГӀабдулмуслимовлул ва Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Заур Аскандаровлул. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул кайлушиннараллу тӀайла дурккунни хьхьичӀунсса масаларду ххал бигьлайсса совещание. Дайдайхьулул республикалул бакӀчиннал барчаллагьрал махърукунни шагьрурдал ва районнал кайлувччитурахь дуниялул халкьуннал хъаннил кьинилун хас дурну тӀайла дуркӀусса мероприятияр дахлу ва чӀявусса 900 кулпатирттал ва СВО-лий гьуртту хъанахъиминна кулпатирттал чулхуннай дуллалисса къулагъасрахлу. Сергей Алимовичлул совещаниелий гьаз бунни ГӀярасат Федерациялул Президентнал бувчӀавурттан хас дурну Кубок Каспия тӀисса шшалагу дуниялул гӀурчӀал футболланул турнир тӀайла дуккаврил масала. Регионнал кайлувччиннал барчаллагьрал махърукунни Дагъусттан Республикалул гӀилмулул ва кӀулшив дулаврил министерствалучӀа гӀурчӀал ва чӀава жагьилтурал спортрал школалул директор Александр Маркаровлухь ва спортрал байран сакиндаврихлу ва республикалий гӀурчӀал футбол хьхьичӀунмай бам дуллалисса давуртахлу. Совещаниелий Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал ва администрациялул кайлувччи Алексей ХӀасановлул Сергей Меликовлухь бувсунни ларгсса нужмярдул мутталий Дагъусттаннай регионнал ялув бацӀаврил центрдалун сияхӀрал лавсушив 1800-ливчусса инсантурал чулхасса гӀярзарду. Миннувагу 776 гӀярзарду тӀайла бувкӀуссар биттурбай властрал органнайн, 815 000 муниципалитетирдайн, 904 гӀярза сурсатирттал шшаллу баврил сакиншиннардайн. 50-ливчусса ятимтал шшаллу бантӀий бур гьашину къатрал. Му масала ххал бигьлай бия Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель ГӀабдулмуслим ГӀабдулмуслимовлул тӀайла дуркӀусса совещаниелий. Видео дагьаврил къайдалий микку гьурттушинна дунни муниципал сакиншиннардал кайлувччитуралгу. Совещаниелул дайдихьулийра ГӀабдулмуслимовлул бувсунни цӀана республикалий 5000 ятимтал бушиву. Жува буржлувссару миннан кӀуршив дурун ва медицинал кумаграл ва къатрал дузал бан. Ларгсса шинал 450 миллион къурушрансса 144-ттурансса къатри дуллуссар, увкунни мунал совещание тӀитӀлай. Ва шинал нинуппу бакъалив чӀуссаручӀу къатрал дузал баврил сурсатирттая бувсунни къатри даврил ва ЖКХ-ал министр Нестеровлул. Мунал кӀицӀ бунни, 86 миллион къуруш арцулли чӀийдуллай душивия тинтал къатрал дузал бан ва ххи бунни муниципал сакин шиннал далкайлув читура чӀан диршиву къатрила сунсса арцул лагрулул сияхӀ. Совещаниелий ххав бивгьунни ми законналин бувну биттурдан аьркинсса давривусса диял дакъашивуртту. Шиккува бусан, республикалул законналин бувну я тинтурал ялув бацӀаврил ссабуллай бушив кӀантул муниципал сакин шиннал далкайлув читурал ва миннал сияхӀ шаллудайссал захӀматрал министерствалул. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовлул къулбасдунни Дагъусттаннал цифрайрдайну хьхьичӀунмай баврил министрнал заместительну Бадрутдин МахӀаммадов итансса хӀукмулий. Уттинин МахӀаммадов зивуссия мура министерствалий кайлув чинал кумагчину. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Заур Аскандаров хьунав укьунни «Справедливая Россия. За правду» тӀисса партиялул Центральный Советрал шарик Валерий Газаевлущал. Парламентрал спикернал хъамаличув кьамулгу увну чӀурччавдунни жула республикалий Валерий Георгиевичлул дуллали мунил кьимат лавайсса бушиври. Мунал тарбия бувссар хъинну чӀявсса спортсментал ва цала гӀурму хас бувссар спортран. Газаевлулгу бувсунни Дагъусттаннайн цува уттинингу укӀшив ва чӀурччавдунни Дагъусттан машгьуршиври хьхьичӀунсса спортсментурайхчин ва уграт читурайхчин. Заур Аскандаровлул мунах барчаллагьрал махърув куну чӀурччавдунни Газаев хъанахъишиври жагьилтурансса авторитетну. Дагъусттан Республикалул гӀилмулул ва кӀуршив дулаврил министр ЯхӀъя Бучаевлул кайлув шиннаралул тӀайла дуркунни мюршими классирдал дуклаки гӀурчӀан школардай кӀирисса дукра шаллудаврин багьайсса масъала халбигьлайсса совещание. Микку гьурттухьунни Дагъусттаннал даххуласул ва промышленнострал министр Низам Халилов. Видеоконференция кьяйдалий гьурттухьунни регионнал ведомствардал вакилтал, муниципалитетирдал кайлув читал, кӀуршив дулаврил управлениярдал начальниктал ва дукягӀчӀил сфералул предприятиярдал кайлув читал. Агьамму микку халбигьлайсса масъала бия дуклаки гӀурчӀан дукрадан машарла ссасиму ларайсса даражалул дикӀан аьркиншиврин багьайсса. Дукрадансса кьай машанла ссаван аьркинссар так Дагъусттаннай кьай ита дакьутра чӀяту, увкунни Бучаевлул. Низам Халиловлулгу чӀурччавдунни хьхьичӀми шиннардихъ бурувгун чӀявми Дагъусттаннал школардал машанла шайшиври жучӀарата дакьайсса кьай-кьуй, яни дукягӀчӀия. Аьрасат Федерациялул хӀукуматрал кумаг бан тӀийбур Дагъусттаннал гъазалайсса ликъачалтрал чӀарав бацӀан. Аьрасат Федерациялул премьер-министр Мишустиннул къулбасдунни тиха бувкӀусса ликъачалт ялапар хъанансса кӀантурдал ва дукия шаллубан республикалул дакьин 8 миллион къуруш арцул. ХӀукмулин бувну, ми харжлу гъурайну дачӀи шинал мутталий дукягӀчӀиялул ва лаххил ликкулул шаллубан тӀийбур ликъачалт. Дагъусттаннан дакъассагу арцурду ита дакьин тӀиссар Ингушетиянан, Къарачаево-Черкесиянан, Калужская, Липецкая, Московская, Тверская ва Челябинский областирдан. Аьрасатнал хъаннил форум тӀайла дуркунни ВДНХ-лийсса «Аьрасат» тӀисса дуниялул форумрай. Микку Дагъусттаннал чулуха гьурттушинна дунни Дагъусттан Республикалул туризмал ва халкьуннал устӀаршиврул министрнал хъиривчув Анна Безрукова. Форумрал девиз дия: «Хъамия дуллалиссару аьдат-ибадатру ва ябуллай буру Аьрасат» тӀисса махъру. Форумрай ихтилат буллай Анна Безруковал бувсунни Дагъусттаннай туризм хьхьичӀуннай хъанахъивриву 50% хъаннил гьурттушинна душиву ва мунину бияла къурталкъа хъанахъишиву. Жулва регионналий буллай бур медицинал ва психологиял чулухасса кумаг байсса МЧС-рал зузалтрал реабилитациялул центр. Му проект цукун шаллудуллай буссарив ва мив цӀуллу сахшив цукун ларай дуллан тӀиссарив кӀул бунни Паччахьалукьрал Думалул депутат Султан ХӀямзаевлул. Мунал кӀицӀ бунни психологиялул къуллугърал къатта ва цайми отделлу утти заманнул кьайлул шаллу бувну бушиву. Центрдания махъ Паччахьалукьрал Думалул депутат ивунни ЦӀуссаккулув ялапар хъанахъисса цала чӀява дуз МахӀаммад РабадановлучӀан. ДакӀнин бутанну августрай хьусса пӀякьучаврив МахӀаммадлун гурсса щавурду дирну мяйва операция бувссия. ЦӀана гӀурчӀ реабилитацияллий у, занайву школлин ва футболданин. 70 март пашмансса кьинир лакрал гьалкьуннан. Ва кьини 86 лакрал ваккулла районнайа бачӀи агьали гуж буну бизан буссар. ТачӀумал цӀуну сакин дурсса Хасавюрт шагьрулул чӀаравсса аьрахьрал районналин. ЦӀусса миналин дизан дурсса зунттавусса шяраваллаву цукӀул къали ивчӀуссар. Лакрал агьалинан тӀурча къадагъа дирхьуссар махъунмай зана къахьун. 70 мартрай 1944 кушинал Дагъусттаннал АССР-данул Совнаркомран хӀукму буссар 1944 кушинал 95 апрельданинин Дагъусттаннал зунттал районнайсса 1600 хозяйство дизан дан. Бизан буминнан цӀусса миналий зягьматгу ккашигу мякьгу ккавккуссар. Дай дирхьуссар цӀаллил азар, бугӀил азар. 1942 кушинайн бизан буминнава ливтӀуссар сайки 2000 лак. Мигу 600 дяъвилий ливтӀусса аьралий тархъа гьисавну. ЦӀусса лакрал районнал агьали цалва нитти буттал хъуна буттахъал аьпа абад буллай бур. Ва кьини мудан дакӀниссар лакрал миллатран. Рамазан зурун хас дурсса мероприятие тӀайла дурккунни Лакрал районнал маданиятал къатлуву. Микку бувккунни зикри, Ясин дунни дуьа. Мероприятиелу гьурттухьунни районнал имамтурал председатель МухӀяммад Майранов, районнал бакӀчи Юсуп МухӀяммадов. Мероприятиелу хъамаличу Кьурандал хӀапиз, Дагъусттаннал исламрал университетрав дарс дихьлахьисса Ибрагьим аз-Зубаджи аль-Ямани ва цаймай. Лакрал районнай найдур Аьрасат Федерациялул Президентнал бувчӀавурттал масаларду халбихьлайсса ва ми тӀайла дуккаврил шартӀру бувчӀин буллалисса даву. Администрациярдал ва бувчӀаврил комиссиялул вакилтал агьалийнащал хьуна бакьавурттай гьартарзану буслай бур бувчӀавурттая ва миннул агьамшиврая. Ларгунни кӀира шин хасса аьралий операция байбившуну. Миву гьурттухъанай бур цӀусса лакрал аьралийтал, контрактникнал ва цала хущрай лавгумий. Жу мудан буслай буру миннал чувшиврая. Цалва аьралий бурж биттур буллай ур СВО-рай Шарипов Рамазан Омаровичгу. Нитти буттал му тарбия увну ур Ватан ххирасса, тӀайлашив ххирасса гӀурчӀну. ЦӀанагу цалва аьралий бурж Рамазан биттур буллай ур дакӀнихтуну, цамул куццуй биган къябхъяйнутӀий. ХьхьичӀва аьралийнан дяъвилай таклуттир дайну кӀулссия. ГӀурмулув тӀурча гьарзат цамул куццуй бур. Увххунугу, зягьматнугу махъунай хьун къабучӀиссар, хӀучӀу чав дакъассар, жува Ватанну дуручлачисса, тӀий ур цува Рамазан. Укунсса жагьилтуращал жунна нигь дакъассар. Аьрасат цӀакьсса каруннив дуссар. Жу бусарду цӀусса хабарду. ТӀивчӀи дишира хъиривсса передачалу.